Чӑваш Енре пурӑнакансене пасарсемпе лавккасенче пахча ҫимӗҫ хакӗ ӳссе кайни пӑшӑрхантарать. Ҫуркуннехипе танлаштарсан вӗсем вӑтамран 3-4 хут самай пысӑкланнӑ. Мӗншӗн? Сӑлтавне Алексей Зотиков тӗпчерӗ. Пасарта икӗ тӗрӗслӗх – сутакансен тата туянакансен. Пӗрисем хаклӑрах сутасшӑн, теприсем йӳнӗрех туянасшӑн. Шупашкар районӗнчи Евгений Абрамов, сӑмахран, 15 ҫул пасарта пахча ҫимӗҫ сутать. Вӗсене вӑл хушма хуҫалӑхра ӳстерет. Республикӑра туса илнӗ продукци турттарса килнӗ пахча ҫимӗҫрен хаклӑрах. Ҫапах та хулара пурӑнакансем пӗрех туяннине палӑртать ҫӗр ӗҫченӗ. Сӑлтавӗ паллӑ – кунти пахча ҫимӗҫӗн пахалӑхӗ те пысӑк, им-ҫампа та усӑ курман. Ҫӗр ӗҫӗ ансат мар, туса илекен паллах хаклӑрах сутасшӑн, палӑртать Евгений Абрамов. Кишӗр ӳстермешкӗн тоже ҫӑмӑлах мар-ха ӑна. Иртерех лартсассӑн лайӑхрах пулать, а так кӑҫал ҫумӑрсем ҫуккӑ пирки ытлашши ӳсесшӗнех мар. Кишӗрсем те хитрех пулмаҫҫӗ ытлашши. Ҫавӑнпа та хакӗ те хӑпарать ӗнтӗ. Ну, эп шутланӑ та хакӗ хаклӑ мар тесе шутлап хам хакпа пек. Раҫҫейре пахча ҫимӗҫ хальлӗхе пулса ҫитмен. Иртнӗ ҫулта туса илнӗ тухӑҫ пӗтнӗ, ҫӗнни ӗлкӗрмен-ха. Пасарсенчи ҫимӗҫсем пурте кӳрсе килнисем. Раҫҫее ют ҫӗршыври ҫимӗҫсене кӳрсе килнӗшӗн хушма укҫа тӳлемелле. Эппин, ку та хака ӳстерет. Тутар, Мари республикисенче, Чӗмпӗр, Чулхула облаҫӗсенче те лару-тӑру ҫавнашкалах. Ҫавӑнпа пахча ҫимӗҫе Китай, Израиль, Тунис ҫӗршывӗсенчен илсе килеҫҫӗ. Хакӗ те вӗсен вара банан, киви тата ытти улма-ҫырла пекех. Чӑваш Республикин пурлӑх хутшӑнӑвӗпе экономика аталанӑвӗн министерствинче палӑртнӑ тӑрӑх, ку вӑхӑтлӑха анчах. Ҫӗнӗ тухӑҫ пулсан хаксем чакмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Шеверова, Павел Ракитин.